Gua a liak te Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn cuɔp cäŋ ɛn ŋuandiɛn rɛy ni̱n ɛ juɔkä. Cäŋ ɛn ŋuandiɛn ɛ cäŋ mi gɔaa rɛy kɛ ɣöö ɛ dääk ni̱ni. Jɛn ɛ kɔn ki duɔl ɛn te kä Seventh Day a cɔl i̱ midweek. Kɛ ɣöö cäŋ mi gɔaa mi ba Kuoth ben la̱t te lɔaac kɛ ɣöö cɛ na nööŋ rɛy dääk kä juɔkä. Kɛ ɣöö ci na thia̱k kɛ ɣöö ben a wäkä Thabath. Täämɛ ɛ cäŋ ɛ ŋuandiɛn. Kä ram a bi ben ka̱m kɔn dämandan kɛ elder, däman brother David kä Gambel. So ram kɛl mi ŋi̱i̱c rɛy duɔl kä Kuɔth in te kɔn thi̱nɛ. So ci Kuoth ɛ ka̱m baŋ kɛ ɣöö bɛ ruacni gua̱a̱ndan bɛ kɛ lat. So täämɛ cɛn bi wee lo̱ŋ kɛ ɣöö ba baŋ kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ŋuandiɛn cɛ cäŋ mi gɔaa lo̱ŋ. Kä diɛw jɛ bɛ gɔaa lo̱ŋ kä bɛ ce̱tkɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Ɣöö cɛ kɔn tiɛm ɣöö banɛ liɛp rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä Kuɔth. Banɛ liɛp rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä Kuɔth. Ɣöö ɛŋu denɛ liɛpɔ rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä? Ɛn ɛ gɔaaɛ banɛ rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ, banɛ gatdan kä dämandan, banɛ jɛ liep kɛ pal piny kɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛɛl bɛ ben kɛ ɣöö bɛ Kuoth jɛ bɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ brother David, ɛn ɛ ben nhiam kɛ Yiëë gua̱ndan. Kuoth malɛ bɛ yi bo̱th. Amen. Gɔaa, dee kɔn lar a liak wä kä kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö ci kɔn rom kɛ jɛn cäŋ in ŋuandiɛn walɛ. Lar a dämaar ni Gatluak tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n cɛ cuël kɛ jɛ. Kä lar a yɛn diaal wä tɛth lɔaac kɔn i̱ diaal tekɛ line. Kɛ ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth bi kɔn liany kɛ baŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ci kɔn cop kä ŋi̱i̱c juɔkä min wäl jɔkdiɛn rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k. A walɛ te kɔn kɛ cäŋ in ŋuandiɛn. Mëë dam mi ci liɛŋ ni wän kä cäŋ in cäŋ lɔ̱ŋ, cäŋ däär, kɛ cäŋ in jäl, cäŋ rɛw, cäŋ diɔ̱k. A walɛ cäŋ in ŋuan. Ŋi̱i̱c cäŋ in ŋuan bä ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn liŋ in gɔaa. Ɛlɔ̱ŋ mi la kuäni kɛ Baibol wen nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ i̱ bi ŋi̱i̱c cäŋ kä diɔ̱k bi nyɔk guɛc in gɔaa. Kɛ go̱o̱r ɣöö bi ŋi̱i̱c cäŋ in ŋuan bi liŋ kɛn ti kɛn kɛ rom in gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn ŋi̱i̱c cäŋ kä diɔ̱k. Mëë ca lat kɔn lar ni kɔn liɛp rɛy cieŋni ti bɛc bɛɛc. Kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn a walɛ lat kɔn liɛp rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Ci ri mɛn ŋi̱i̱c kɔn rɛy juɔkä kɛɛliw. Ŋi̱i̱c kɔn liɛp Kuɔth. Kɛ ŋi̱i̱c kɔn liɛp Kuɔth tin te rɛy li̱pä kɛn diaal kɛn go̱r kɔn kɛ tɔ̱ banɛ diany in gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy li̱pä ɛŋu kɛn ŋut thi̱n? Ŋu bɛcɔ, ŋu thia̱kɔ? Duundɛ rɛy ŋɔaani diaal yi kɔn kuɛn wän kä cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ duŋ tɛth kä lɔaac. Ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn ben kööb kɔn bi ruac kɛ kui̱ li̱pä min dee kɔn ɛ lat mi ti kɔn rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä. Cäŋ lɔ̱ŋkä tëëkɛ rom kɛ mëë ca lat kɛ ŋi̱i̱c cäŋ diɔ̱k kɛ ɛn ŋi̱i̱c cäŋ kä diɔ̱k ci kɔn ɛ jek ni ɛn ɣöö liɛp Kuɔth rɛy ŋuan ti bɛc bɛc ci kɔn ɛ jek la pi̱i̱th kakä la li̱pɛ. Ba lat kakä mi bɛc bɛc thuk kɛ lat kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ la kakä la ciɛk. Ŋɛɛth ni mëë ci rɔ kɔn latdɛ ni nɛmɛ bɛ cu thɔc nhiam kɛ mi lɛr latdɛ kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋot ɛ jɛn ŋa̱th ɛmɔ go̱r kɔn kɔrɛ kui̱dɛ mɔ kä cäŋ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ ci kɛ din lat ɛlɔ̱ŋ kä diit cio̱k 42. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn bɛth jɛn, bi kɔn bɛth wɛrɛw kä diit cio̱k 42 bi kɔn ɛ kuɛn, bi kɔn kulɛ laŋ. Ya, brother Gatluak, mi di yɛ luäŋ kɛ jek, gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n cɛ rɔw kä thuŋ lɛl la wecɛ cuɔl. Cɛn bi lɛ kuɛn ɛ tɛ bä kua bi yɛn a luäŋ ni kuɛn dɛ. Walɛ. Bɛth wɛrɛw di yɛ min kuɛn, jɛn cio̱k 42. Bɛth wɛrɛw. Ya. Walɛ. Ɛ jɛn ɛnɛ kä bɛth ɛn wɛrɛw diɛn. Kä pi̱th ji̱ cuŋni a gɔaa ce̱tkɛ jɛn nööri. Kä pi̱th ni kɛn ce̱tkɛ jɛn ŋuer. ro̱o̱l Lebanon. Jɛn gua̱a̱r. Pan a pal kä mi cɛk cɛk. A liɛw wä kɛ ji̱ kuɛn nhial kɛn. Lɔcdä tɛth luŋ Kuothda kɛ cäŋ ci nööŋ nɛy. Nɛy jakä cop, nɛy jakä cop nɛy cäŋ in ŋuandiɛn rɛy dieny ruaacniku. Luäk nɛy gua̱di̱n kɛ liɛŋda kɛ min tuɔɔk. Ŋut dee kɛ ji̱ liep kɛ jɛ mɔ rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛn ŋuan diaal rɛydɛ. Lɔcdä tɛth kɛ ci nööŋ nɛy kɛ ci Yecu Kuäär ni. Amen. Amen. Ce̱t mi ruac kɔn kɛ kui̱ lipä mi ci kɔn cop kä ɣöö lat kɔn ɣöö dee kɔn liep di rɛy cäŋ lɔ̱ŋä. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn luɔt cäŋ lɔ̱ŋ kä rɛy liep ni kɔn. Kɔn ŋa̱c. Kɛ nhiam cäŋ lɔ̱ŋ ruac nak kui̱dɛ. Cäŋ lɔ̱ŋä min diɛl. Mi ca cäŋ lɔ̱ŋä mi ca kɛk ŋu la bi wi̱i̱du. Ya ni raan kä kɔn ram mi bi Baibol kuɛn ɔ bɛ ŋa̱c Baibol tëëkɛ cäŋ lɔ̱ŋä bi ruac nak kui̱dɛ. Kä tëëkɛ luɔt mi ca kɛk ɛn cäŋ lɔ̱ŋä la tëëkɛ mi la ti̱mɛ naath. Kɛ luɔt kä min ŋi̱i̱c kɔn ŋi̱i̱c ɛn tɛ lat kɔn ɣöö nɛnɛ mi ŋäc kɔn min ci Kuoth lat mi ci kɔn cäŋ lɔ̱ŋä kɛk lat kɔn ɣöö ɛŋu ci Kuoth lat mëëdan ɔ. Nɛmɛ bɛ kɔn jakä ɣöö banɛ liɛp. Ɛ cäŋ te kɔn gua̱a̱th mi tëëdi ɛn tɛɛ. Cäŋ lɔ̱ŋä tëëkɛ luɔ̱ɔ̱n da̱ŋ rɛw ti gɔw. Luɔt kɛl nhiam lätdɛ kɔn buɔ̱m Kuɔth ni leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Lätdɛ kɔn lua̱ŋ in cak ŋɔaani diaal ni kɛ jɛn gua̱a̱th i̱ cak ŋɔak kɛ jɛ. Kuoth cɛ ŋɔaani ti ga̱a̱c kɛ na cɛ kɛ la̱t. Kɛ ni̱n naŋ bäkɛl kä kɛ bärɔw ni̱ni lɔ dɔɔ cuɛ lɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɔ dɔɔ cɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä cɛ rialikä. Kɛ ba min cɛ la̱t ba jaa tiɛm kɛ kɛ jɛ. Ɛ thil dör mi ci ni tuɔɔk tɛth lɔc ji̱ gɔal Adɛm. Rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ thilɛ mi jiääk mi ci ni tuɔɔk cäŋ lɔ̱ŋä nyuɔthɛ kɛ rɛy cieŋ mi thil dör mi ci tuɔɔk thi̱n. Ci lɔcdiɛn tɛɛp kɛ ta̱a̱diɛn kɛɛl kɛ Kuothdiɛn mi cɛ waŋdiɛn duaar. Tɛth lɔcdiɛn kɛ rɛy tëëkä mëë tekɛ kɛɛl kɛ jɛ rɛy cäŋ lɔ̱ŋä kɛ kuäär ni Kuoth tekɛ rɛy puɔl puɔ̱ny rɛy tɛth lɔaac rɛy cieŋ cuŋni rɛy ta̱a̱ kɛɛl mi thilɛ mi yɛr jɛ. Ɛn walɛ te kɔn rɛy cieŋ durɛ kɔn rɛy rikä te kɔn rɛy bɛc bɛɛcni nɔŋ duerkɛ. Ɛŋu dee cäŋ lɔ̱ŋä jɛ cum kɔn ɔ? Nɛmɛ bi kɛ tiɛmdan kɛ mɛn ci Kuoth ɛ lat kɛ run tëë ci wä. Kuoth leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Cɛ ŋɔaani diaal i̱ wa cɛ kɛ cak. Mi canɛ waŋdan pal piny rɛy cieŋ mɛn cuc kɔn thi̱n kiɛ mɛ tɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɔ. Bi kɔn tin ci Kuoth cak bi kɔn kɛ nɛn. Nikɛ guecdan kɛ kɛɛni. Luaŋ cɛ kɛ Kuoth mɛ nhiam. Lɛ dɔ̱ bɛ kɔn moc kɛ tɛth lɔaac rɛy thaak mɛ te kɔn thi̱n. Kɛ mi jɔc Kuoth la leny buɔ̱mdɛ ti diaal bi kɔn ŋa̱c bä mɛni rɛy kä mɛ tia̱a̱n thi̱n ɔ. Te Kuoth kɛ luaŋ derɛ kɔn ka̱m raar thi̱n. Ala caran kɛ mɛn ci Kuoth lat mɛn ca nɛmɛ ca nyɛl kä bɛl ŋuan wä kɛ bɛl in dhiecdiɛn. La tɛth lɔcdan kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi car kɔn ta̱a̱n ci Kuoth cɛ ŋuak cak kɛ jɛ. Bi kɔn cu ŋa̱c ci Kuoth cak ti diaal ni dɔ̱ŋ ŋot thi̱n. Kä luaŋ cɛ kɛ dee mëë cak ŋuak bä ŋot thi̱n. Waŋ ku riɛk la wi̱i̱ a te thi̱n la wi̱i̱ a tëë kä nɛy tin ci cä Kuɔth tin ci ji̱ ŋäc. Nɛmɛn tɛ ɛ kɛl mi la baŋ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn tin jak tin ŋa̱th kɛ kuäär ni Kuoth kɛnɛ luaŋ cɛ kɛ dee. Ku mi thil i̱ jɛn dee tɛth lɔcdan kɛnɛ ŋa̱thdan dee kulɛ ben wi̱nit. Ɣöö dee tuɔm ni jɛ lɔc dee tuɔm ni jɛ puɔ̱nydan la cik. Nɛmɛ jɛn ca bi gɔ̱r kä bɛth bäkɛl wä bɛth in bärɔwdiɛn wä nɛnɛ. Tëëkɛ nɛy di ci nɔmɔ ŋäth. Ci kɛn luaŋ cä kä Kuɔth i̱ cak ŋɔaani diaal ni kɛ tukdɛ ci kɛn ŋäth. Kui̱c ɛmɔ thil tɛth lɔany mi no̱ŋ kɛ ɛn ɣöö dee car ɛ Kuoth cak ti diaal. Rɛwdɛ ni ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä tëëkɛ luɔ̱n da̱ŋ rɛw. Luɔt kɛɛl nhiam ɛ ɣöö nyuth kɔn luaŋ cä kä Kuɔth i̱ cak ŋɔaani diaal. Hello, Signage. I'm on Zoom. I will call you later, okay? Thank you. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ ram mi ciɛ yɔr kɛ sorry. La kɔn a com kɛ mi tim kɔn ta̱a̱ luel in ca kɔn luel kɛ jɛ. Tim kɔn luel Ala luaŋ luäkä Kuɔth in luäkä kɔn. Timɛ jɛ kɔn. Kä timɛ kɔn luaŋ cäkä Kuɔth ɛ kɔn kɔn cäkä jɛ ni kɛ tukdɛ. Nɛy tin ci kɛn nhɔk ala Yecu Kritho ci li̱w kɛ kui̱ dueeri nath. Kä ci na nyɔk ɛ cak kɛ cak mi ji̱ di̱t. Bikɛ bɛth wɛɛrɛ wän ca gɔr kä di̱t ci jɛ ni ŋuan rɛw bi kɛn ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ji̱ cuŋni ɛ nɛy ti ca luel. Wa kɛn bikɛ piith cɛ ni kɛ jiath ŋuet. Bikɛ piith cɛ ni kɛ jiath, cɛ ni kɛ nor. Ca kä luɛl kä ca kä kɛn kä ca kä moc ciaŋ cuŋni. Nɛmɛ moc kɛ tik mi gɔaa, tik mi bi dee kuir. Bikɛ jakä wä nhiam tɛth lɔaac. Jɛn ca lat kä bɛth wärä wä kä bɛth wɛl ŋuandiɛn. Mi ci cäŋ lɔ̱ŋä cop ni ciaŋ ni kɛ cäŋ kä bärɔw ni ciaŋ ɛ tëkädan kɛɛliw. A kɔn tekɛ ŋa̱th kɛ dup da̱ŋ rɛw tin. Ɣöö te Kuoth in cɛɛk ëë cak ti diaal wal. Ëë cak mun te kɔn thi̱n kɛnɛ nyin ki diaal. Kɛnɛ ben piny wi̱i̱ kɔn. Kä Yecu Kritho in ci li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn ci kɔn ka̱m tim pay tuɔɔk. Ŋot ɛ gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ la bo̱o̱th pal kɛ kui̱da. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci kɔn ŋa̱c kɛ rɛw ti̱ni ben rɛw bikɛ tuɔɔk rɛydan ti banɛ la̱th. Kä banɛ car. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca nyɛl kä Libai ciök kä 2 kuɔ la bɛth dhiecdiɛn. Brother Gatluak mi ci jek mini kuën kɔn. Gɔaa. Kä Libai ciök kä 2 bɛth 4 ci jɛn kɛnɛ bɛth dhiecdiɛn. Bɛth dhiec especially. Gɔaa. Bɛth dhiecdiɛn kɔ bɛth ŋuandiɛn. Bɛth dhiecdiɛn. Gɔaa. Bɛth dhiecdiɛn. Kä mi wi̱i̱ mucdu pat pat in ca thal kɛ thac la nup mi ko̱k ko̱k in ca liɔm kɛ liɛɛth kä thilɛ jɛ thop. Guamɛ, thank you so much. Amen. I̱ kuɛn gɔaa ruac na kɛ kui̱ luur kä mi thöpkɛ. Ɛ la nup mi gɔaa mi ca liɔm kɛ liɛɛth. Nɛmɛ ɛ luur mi tekɛ dɛɛ kɛ muc diaal kɔ̱kiɛn la thöp. Ca nyɛl ɛ ram min kee din rɛy buɔk kä ciök 42 kuɔ la bɛth ni wɛl in. Ram min kee din lat rɔɔdɛ ɛ la ɣöö cɛ rɔ thöp ce̱tkɛ muc in la thöpkɛ muc in la nup mi ko̱k ko̱k mi ca kulɛ nyɔk kɛ liɛɛth. Rɛy tëëk nɛɛni tin ca kɛn nɛy tin tiim min ɣöö te kuäär Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ cäkɛ kä jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kɛnɛ mɛn cɛ kɛn kɔn. Wa bikɛ rɔ thöp Kuoth ala muc. Ca yi̱i̱r ti ca kɛ yi̱i̱r ɛ kuäär ni Kuoth. Bi kuäär ni Kuoth kɛ yi̱i̱r. Bikɛ rɔ ka̱m Kuoth ala muc. Ala nup mi ko̱k ko̱k nɛmɛ ji̱ Puɔl cɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ lat kä ji̱ Rom ciök 12 bɛth 1 ɛn ɣöö yɛn ka̱mɛ rɔ̱dun Kuoth ala muc rɛl kɛ rɔ. Muc ti nhɔk Kuoth kɛ. Ŋa̱cɛ min go̱o̱r kuäär Kuoth. Nɛmɛ la kɔn a kuɛn ti mi la bec thi̱n tha̱a̱ŋ guäthni. Cäŋ ni mɛn ŋualɛ thi̱n dee kɔn kɛ lɛn thi̱n kɛɛl thi̱n ɣöö muc mi tik. La thop dee rɔ wi̱i̱ yi̱k la bec. Kɛ ɛ muc mi tik ci muc mi ci li̱w. Go̱o̱r ɣöö ba yɛn ba gaŋ. Kɛ ɣöö mi ca kueŋ wi̱i̱ yi̱kä dee ni pɛn piny bä nyɔk. Kɛ ɣöö jɛn tikɛ a kui̱rɛ. Ku kɔn lɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ mɛn go̱o̱r kɛ ɣöö dee thok dee thok ni muc mi tik ci muc mi ci li̱w ɛ muc mi bi pi̱i̱th. Ɛ muc mi tiek mi pi̱i̱th ce̱t min ca lat kɔn kä bɛth 12 diɛn kä ciök 42 kä di̱i̱t. Mi ca kɔn yi̱i̱r kɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth ca kɔn yi̱i̱r kɛ puɔth baaŋdɛ. Banɛ pi̱i̱th nhiamdɛ ɣöö ca kɔn luɛl ci mi lath kɛ ni kɔn guamɔ baaŋ. Lath kɛ kɔn guamɔ ɣöö ba kɔn moc kɛ puth diaal ti banɛ kui̱r dee. Ŋäcdan kɛ jɛ kɛnɛ jekdan kɛ rɔ̱n ɣöö ca kɔn nɔk kuäär ni Kuoth canɛ rɔ thöp la numä ko̱k ko̱k. Min tiim kɔn nɛ kɛ lua̱ŋ cɛ kɛ Kuɔth kɛnɛ lua̱ŋ luelɛ kɛ kɔn. Banɛ ka̱th dɔ̱ŋ nyɔk kɛ kueny kä bɛth 15diɛn. Banɛ jiɛɛn bi kɔn ŋa̱th in canɛ jek kɛ guecdan kɛ buɔ̱m cɛ kɛ Kuɔth. kɛnɛ nendan kɛ lua̱ŋ kɛnɛ mɛn thop Yecu dɔk kɛ jɛ wi̱c jiaath kɛ kui̱dan. Banɛ tɛth piny ku banɛ wä nyuak kɛ rɛy kɔ̱kiɛn. Brother Gatluak, mini beth 15 kuɛn kä dit cɔ 42. Dit cɔ 9? 42, beth 15. Okay. Beth ɛn 15diɛn. Kä mi nyuuthni ɣöö Kuoth Nhial ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, jɛn gääŋdä mi thil mi jiääk kä jɛ. Amen. Cɛ liŋ ɛ? Ya, beth ɛn 15diɛn jɛn ci kuɛn, yes. Okay. Jɛn ci kuɛn. Kä jɛn di̱i̱t ɛ ci kɔn kuɛn ɛ, kä cio̱kä 42. Ku la beth ɛn 15diɛn. Lät ɛ kɔn nɛnɛ, banɛ gɔɔy kua̱ran. Gɔɔy kɛnɛdan. Min canɛ jek kɛ kuäär ni Kuoth. Jek kɔn kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jiaath, kä ŋäc kɔn kɛ lua̱ŋ cäkɛ mɛn tekɛ Kuothdan. Ɛ wa bi kɔn lar Kuoth Nhial ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä jɛn ɛ gääŋdä mi thil mi jiääk kä jɛ. Bi kɔn la nɛy ni kɔ̱kiɛn ɛmɛ a gɔrɛ kä beth ni 15diɛn. Banɛ ŋa̱th in te rɛy lɔaacdan canɛ jek. Kɔn nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö Kuoth ɛ gua̱n cuŋni kä jɛn ɛ pɛmdä. Mac rɔ kä rɛydɛ thilɛ luk mi duer thilɛ jɛ thi̱n. Rɛydɛ thilɛ luk mi duer thilɛ jɛ thi̱n. Tëë ni kɛn tim cäŋ lɔ̱ŋä kɛ kɔn. Mi li̱p kɔn rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä, li̱p ni kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱r kä ŋäthä. Li̱p ni kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱r kä mi la duŋ ŋäthä. Cäŋ lɔ̱ŋä tim ni kɔn lät Kuɔth in di̱t ɛlɔ̱ŋ tëë cɛ lat. Kä nyuthɛ kɔn ciaŋ cuŋ ni Kuɔth in pɛrɛ nɛy diaal kɛɛl kɛ jɛn rɛy kak ki̱cdɛ. Mi ci kɔn cäŋ lɔ̱ŋ kä lip ni ciaŋ cäŋ bärɔwdiɛn la bee tin la timɛ kɔn kɛ rɛw tin. Banɛ jɛ ŋa̱c ti kɔn kɛ Kuoth mi cuŋ kɛɛl kɛ kɔn, Kuoth mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal mi ci nhial kɛnɛ piny cak. Ɛ la ti ga̱a̱c kɛ naath buɔ̱mdɛ mëëdan kɛn rɔɔdɛ gɛɛt ti thi̱n mɛn in tɛm. Nɛmɛ nuŋɛ kɔn ŋa̱th luaac mi thil ka jɔk. Nuŋɛ kɔn ŋa̱th luaac mi thil ka jɔk. Kɛ nyuthɛ kɔn buɔ̱m Kuɔth in thil pɛɛr. Nɛmɛ ɛn dee cɛ lun ɣöö nɛnɛ dee ni diaal ŋɛp. Kä kɔn cäŋ lɔ̱ŋkä mi di̱i̱t. Ɛ mi di̱i̱t mi ca dee dui̱r. Ɛ ci raan dee dui̱r ji̱thɛ kä ci dee dui̱r cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ dui̱r kɛ jɛ cäŋ dɔ̱diɛn kɛnɛ ram mi ci jɛ ŋäth dɔ̱ dɔ̱ pɛr kɛn. Kɛ tëëkɛ nɛy di ciɛ ŋäth kä mi ni ca mi ci raan ŋäth ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛn cak nhial kɛnɛ piny kɛn tin diaal ti rɛydiɛn. Cɛ buɔ̱m Kuɔth ni buɔ̱m lɔ ti diaal lɔ dɔ̱ cɛ ŋäth. Ɛ wuni dhɛ carɛ kulɛ lath thi̱n kä ŋut dee jɛ nöŋ tɛth lɔaacä, ŋut dee jɛ nöŋ buɔ̱m. Kä mi ŋäc dan kɛnɛ mɛ nöŋ kɔn buɔ̱m. Nöŋ kɔn cuɔ̱ŋ a bum rɛy ŋäth dan rɛy mar dan kɛ Kuoth. Kɛnɛ in ci jɛ kulɛ ŋäth. Bikɛ buɔ̱m jɛ wuni. Dee kɔn a thiec kɛn dup da̱ŋ rɛw ti. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ cäŋ tɛth lɔaac, ɛ cäŋ päl kɛ pinykä, kä ɛ cäŋ ro̱ŋ lɔaac kɛ ŋäcdan kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ do̱ cɛ kɔn cak kä iti diaal ɛ do̱ cɛ kɛ cak. Ban ŋutdɛ dee duɔr kɔn nööŋ buath lɔaac. Rɛy kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bä cäŋ lɔ̱ŋkä gua̱a̱th mi thil duer kɛ jɛn cäŋ i̱dan. Kɛ jɛn gua̱a̱th cak ɛmɛ canɛ pɛn kä duer. Jɛ lɔaac cɛ ben tuɔɔk. Jiɛɛk kɛ rɔ nyɔk ben. Ci nyuɔ̱ɔ̱n cikɛ tuɔɔk. Te rɔ dee kɔn pen ciaŋ bat ci liɛth dɔ̱diɛn ci nyɔk ben. A kɔn nyɔk yiër ca kɛn rɔ ka̱m Kuoth ala muc kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jɛ. Muc ji̱ Yecu Kritho thok kɛ kui̱dan. Ci lɛ ŋun jɛn la ciɛɛkdan kärɔa. Jɛn bä cɛ ben a lueela. Mi cu cuuc kä cu li̱w. Kɛ mi ciɛ jɛn ɛnɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi diaŋ ŋa̱th kä kɔn. Ci kuäär Kuoth ɛ ŋot ɛ la ɣöö jɛn ɛ cɛɛk kärɔa. Cɛ ben bä ɛ la lueel. Kui̱c ɛmɔ cɛ kɔn moc liɛth mi pay la̱t. Kɛ thopdan kɛ rɔ la muc. Kä bä kɔn jakä pith. Liep da̱rɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋä ci liep mi nyaŋ ni kɔn kä tuil. Ci tuil kɔn piny. Ɣöö banɛ rɔ dan thop Kuoth mi ca nyäl ni kä buk di̱i̱n bä ci mi lat kɛ pɛr kä. Ɛ Baibol kɛ liw lɛ dɔ cɛ thia̱a̱ŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ rɔ̱ŋ. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi luni ɣöö guic Kuothɛ. Lam mi dee kɔn guic lam mi duŋ ti̱i̱t. Jɛn tëkdan kɛɛliw ɣöö dee kɔrdan thop kä jɛ la tëkdan pa̱ny, jɛ la piɛthdan ɔ, jɛ la wädan kɛ wä nhiam. Mi thilɛ thopdan kɛ rɔ dɔɔ thilɛ piɛth. Kä mi thilɛ piɛth thilɛ maar mi thuɔ̱k kɛ Kuoth. Kɛ buɔ̱m lɛ buɔ̱m Kuɔth in cakɛ kɔn thuɔ̱kɛ. Ɛ wä bɛ lɛr rɛydan bɛ kɔn kulɛ jakä pith. Kä bɛ kɔn jakä wä nhiam rɛy maardan kɛ jɛ. Piɛthdan pith kɛ kɔn ci kɔn pith nyuur kä baaŋ. Ciɛ lip kɔn mɛn bi Kuoth a lat kä rɔaadɛ. Wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ banɛ tin ci Kuoth kɛ lät kä kɔn banɛ kɛ nyuak ni diaal kɔkiɛn. Banɛ wä nhiam kɛ bi kɔn kɛ nyuak kɛ ni diaal tin kɔkiɛn. Ɛ wee Kuoth leny buɔ̱m lɛ ti diaal kä gɔaa kɛ kɔn kɛ pɛmdan kɛ gɛŋdan. Cɛ kɔn mi nöŋ nyuur. Banɛ jɛ dhil lat ɛn ɣöö Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bi kɔn ni diaal cual kä lɔ̱ŋ ɛmɛ bi banɛ lɔ̱ŋ kä banɛ liɛp. Ɛ caŋ lɔ̱ŋ ɛmɛn moc kɔn kɛ ŋa̱th mi thilɛ mi dee jɛ wany. Ku ci Yecu li̱w puc kä Kuoth jɛn caŋ diaal kɛn piny ɛ puc kä cɛ lɔ̱ŋ kä caŋ bärɔwdiɛn. Cɛ riɛk ɛn diaal cikɛ rɔ̱diɛn bi gɛr. Ri̱c jɔapɛ ba latdɛ. Kä bi ri̱c ɛ ben lɛ dɔ̱ ba latdɛ. Mi lip kɔn duël in ba luel kɔn min te nhiamdan. Bɛ kɔn moc kɛ ŋa̱th bɛ Kuoth cɛ kɔn cak. Kä bɛ nyɔk luny jɔk nyɔk kɛ kui̱dan. Ŋup bɛ kɔn bɛ nyɔk naŋ. Ben raar gua̱th palä mi rɛl gɔɔydɛ rɔ la bo̱th palä. Kɔn dhil naŋ gua̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ min cɛ lɛ kä rɛy waŋ pay cak. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛn bi di̱i̱t moc kɔn kɛ buɔ̱m. Kä ɛ ŋa̱th. Cäŋ kɛn kɔn tëë ta̱a̱ ca Kuoth ŋɔak ɛ jɛ kɔn nɛn. Cin guic kɔn ŋi̱n tɛmɛ tëë ci kɔn ti thi̱n. Panɛ kɛ dhil nhɔk kɛ ŋa̱th. Kɛ ci Kuoth kɛ la̱t. La tetdä Kuɔth in gua̱a̱th mɔ banɛ puth bi kɔn kɛ dhil jek mi ci kɔn ŋa̱th mi ci kɔn kɛ dhil kan la̱t. Banɛ puɔth mi lip kɛ kɔn tetdä bi kɔn kɛ dhil jek. Kui̱c mɔ wanɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Wanɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kä jiäkni puɔth. Kɛnɛ ŋa̱th mi dee liɛp kɛ kɔn min tim kɔn buɔ̱m Kuɔth in cakɛ kɔn kɛnɛ buɔ̱m Kuɔth in luelɛ kɔn. Ɛn bi kuɛɛrɛ kɛɛl kɔn. Canɛ bal. Lɛk tekɛ ji̱ Kuoth dak kuec nɛy gaŋ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär mi gua̱n cuŋni kɛ ta̱a̱n ci nɛy cuël kɛ bi nɛy liɛp kɛ jɛ gua̱di̱n rɛy cäŋ lɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ cäŋ lɔ̱ŋä min ci rialikä ni kɛ tuk dukɛ cakɔ. Mi moc nɛy kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ gua̱di̱n kɛ ŋɛth nɛy ɛ ji̱n cäŋ nhial ŋi̱n piny. Lɔcɛ nyɔk kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gua̱di̱n kɛ tiɛm dakɛ jɛ ɣöö ji̱n ken cäŋ nɛy kɛ rɔ ci nɛy luel. Kui̱c mɔ ɛ ŋäc dak nɛ mɛ la cut tekɛ ciök rɛy tëkäda. Ɣöö cɛ bakɔ ji̱ lip ɛn tɛmɛ kä bi nɛy lip a wä nhiam mɛn mi ci nɛy nööŋ kan ci rial kɛ kui̱da. Kɛ dee kɛɛl kɛ nɛy diaal tin rom kɛ ji̱ rɛy ruacni gua̱di̱n kä lany kɛn gua̱ diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi Kuɔth ɛmɛ bi wä kɛ nɛy diaal tin go̱o̱r ɣöö dee ruac bi lip. Cuɛ dee cu kuɛɛr. Amen. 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 Gua a liak te Kuoth. Gua kɛ ŋuani diaal tin ci yiëë Kuɔth dämandan bo̱th kä ni bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ liɛŋdiɛn mɛn cɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔn. Ni brother David bi Kuoth malä bɛ yi rep kä bɛ yi com kä ri com rɔɔdu wä nhiam. So bä lat bɛ kam nyimaar nyɔwän kɛ bɛ na tiɛmɛn bi lɛ wä kɛ wä naath kɛ wä nhiam. So, and thank you. Thank you, thank you.